Ssawalen-as Si Lḥakim di tagrawla n tmurt n Lezzayer. Wagini d ameɣras lieutenant Hadni Saɛid, iwfi d-tella yiwet n temlilit n tejmilt ass n lexmis deg uɣerbaz uselmed n lḥirfat n Lwad Ɛisi di lwilaya n Tizi Wezzu i yewwin isem-is. D tagnit i wuɣur d-rzan aṭas n yerfiqen-is d yimḍebbren imanaɣen iqdimen neɣ n yimjahden akked twacult-is, ladɣa snat yessi-s i d-yeǧǧa asmi yeɣli di tegnit n lḥerma ass n 2 furar useggas n 1957. Di tejmilt-agi, yella-d usbeggen n yiwet n tqerrabt neɣ la stèle i d-yetbeɛ yiwet n dqiqa n tsusmi d uṭreḥḥem uqbel ad d-yili wawal ɣef Si Lḥakim sɣur wid i d yebḍa amecwar di lgirra-nni neɣ di lgirra n 54. D tagnit anda d-mmektan u smektan-d yiwen urgaz, yiwen umeɣras i iɛussen ɣef Ɛebban Remḍan di tirza-ines ar ugraw n la Soummam neɣ le congrès de la Soummam di 20 ɣuct 1956. Nesteqsa-d Mass Ɛusmani Belqasem neɣ lieutenant sanitaire Si Ɛumar, akken s-ssawalen di lgirra n tmurt n Lezzayer, ad s-id-nsel. Si Lḥakim d argaz athuri, iḥemmel lmujahidin, iḥemmel ccɛeb-is, yeffeɣ-d, c'est un très grand homme politique. La politique, yessen amek i s-yessefhem, axaṭer nekk mačči armi d tura i d-yekcem. Puisque yewweḍ ar wannect-nni, yewweḍ déjà, yeffeɣ, yekcem-d kan, yeffeɣ d lieutenant, donc armi yexdem tura uqbel, yeɛni ad tekker tura. Netta yexdem dagi asmi terran politique, ẓran acu yella urgaz-nni. Ẓran ruyas i t-yerran, Si Naṣer, Krim i s-d-issawlen, irkelli i t-yerran, yeɛni lieutenant d ammus belli yeffeɣ direct d lieutenant, armi ẓran, yeɛni vraiment ixdem, issen la politique. Netta dagi, ar ccɛeb, d argaz, iruḥ yessefham i ccɛeb, kul ta, ulac taddart ur newwiḍ ara, ulac zzawiya, même illa dagi zzawiya iseḥnunen sɛan acḥal n muckilat, d nettat i yefran, malgré zik nekkni i yettruḥun ɣur-sen, nṭalab ad aɣ-d-frun, yuɣal d netta yewweḍ yiwen n lweqt, d Si Lḥakim-agi i t-yefran. Aṭas n tudrin i yesɛan lmuckilat nefra-tent, frant-tent, d Si Lḥakim i toujours en tête. Nekkni, ɛla kulli ḥal, les militaires, les militaires, nekkni ntabaɛ, nettɛassa fell-asen, njamaɛ tudrin, nessefham-asen d acu i d tura. Mais Si Lḥakim, yiwen urgaz deg-s, yeɣran aṭas, aṭas, yeɣra tout d'abord, yeɣra awal n Rebbi, ɛla kulli ḥal, yessefham i lɣaci. À bout portant, nekkni meskin, nɣan fell-as, yeɛfu Rebbi, dɣa la ttsuɣun un lieutenant de l'ALN, lieutenant de l'ALN. Rabeḥ-nni akk ddan-d ar uxxam-nni, wwin-d, neffeɣ akken i refuge. Lbayɛa i yellan, ɛla kulli ḥal. Wwin-d bab uxxam. Tura, ɛla kulli ḥal, ass am ass-a, lḥemdulillah, wa d-ncekker, ad ken-id-ncekker akk akka s les jeunes, u mazal agad la d-yesmektayen lmujahidin yemmuten, mazal agad, yeɛni, iḥemmlen lmujahidin, mazal arraw n tfamilt ad d-idekkiren tura, u wagad-agi irkelli, am monsieur le directeur n dagi, en le remerciant d'avoir installé ce modeste stèle au nom de Si Lḥakim, isem-is, asmi s-nefka. Si Lḥakim yeɣli di tegnit n lḥerma deg ubrid-is ar taddart Ɛrus di tɣiwant n Ayt Umalu n wass-a. Yeɣli netta d rebɛa imeɣrasen nniḍen, llan d inelmaden n uḥric n tezmert i d-theggi tegrawla n tmurt n Lezzayer di lweqt-nni, ad ten-irḥem Rebbi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.